Amo tetãvore San Pedro-gui ou peteĩ karai katupyry ohaikuaa guaraníme ñe'ẽpuky ha mba'e opaite mba'e porã. Ahora vamos a escuchar al doctor Juan Félix González, candidato a miembro de la Junta Departamental de San Pedro. Fuerte los aplausos para el querido compañero. Muy buenos días, estimados amigos y amigas. Bienvenido, Seba Villarejo, candidato a presidente de la República del Paraguay. Patricia dos Santos, candidata a vicepresidente de la República del Paraguay. Gracias al director general, candidato a senador de la República del Paraguay, David Galeano. Aquí también al compañero Nelson Zacarías Ortiz, candidato a diputado por Central, y Ramona Ayala Colmán, candidata a diputada por Central. Che ningo ahai, ahaimi, ñe'ẽpapára he'ingo poeta-pe guaraníme. Ha chéngo ha'e nda'éi chejehe ñe'ẽpapára ha katu ahai ha upéva rehe amoñepyrũse ko ko árape ahendukase peve peteĩ ahaimi va'ekue. Ahechágui mba'éichapa umi politikokuéra ojuasapa pérupi ha upéi nemandu'avéi pe iñe'ẽme'ẽ rehe. Upévare ahai va'ekue peteĩ ñe'ẽpoty péicha amohérava, Añandúvante aipyaha. Ha he'i péicha, Yvypóra ko arapýre opaichaguápa ñaime. Iñarandu ha iñarandu'ỹva peteĩchante maymave. Teko vai ha kuatia'ne ombotuju ñande rekove, upévare ko che añandúma naiporãvéi ñande jeikove. Ymave ningo ñahendúva ivaiha pe pokarẽ, upeichahápe ojejuhúva ka'irãime oike jave. Ág̃a katu sa'i sa'ípe nde'ivaíri kanipora'e, ajevérõ pukavýpe, sãmbyhyrekokuaahára omoañete. Ymave avei oje'éva sãmbyhy rekokuaahararã ipokãiteha. Ndaikatúigui oimeraẽva oisãmbyhývo umi tekoha. Ág̃a guarã ndaikatuvéima chuguikuéra ñaikundaha, ha'ekuérama katu tagépe ápe ha pépe oikundaha. Mba'épa oiméne oheka tagẽpópe ko oñani, ojuhúva ko omyangekói taha'épa mboriahumi. Umi imboriahuvéva oñanduka hekotevẽmi, ha'ekuéra ku añeteguáicha ombohovái ha opukavymi. Vy'apavẽme ko opyta maymavéva umi tapicha jeporavo oikóta javérõ hymba gueimi jepe oipuruka, umi iñemoñaréva pya'etékena tohopa, omoneĩ ojuruhakuápe ñande rumi toisyrykupa. Ojupíva ko ojupíva ha ipyre ko osaho'i, tekotevẽ ko ojuasapáma virumíke toñemoĩ, tojegueru ojegueruhágui upéva vyrorei, ág̃a ipyahúva ohepyme'ẽne ñesãmbyhy upéichantema voi. Ndareíri nimbo ra'e tapichakuéra oñorairõmba, sãmbyhyhára ramo oikoséva ojoapykuéri oipykúijoa. Ha'ekuéra naikane'õiva pe pokoka ohupyty hag̃ua, oguapývo apykatymóime, amóntema che kamba. Anivémana angirũnguéra avave ñanembotavy, iporãntema opaite ára oje'emíva guive ñaikũmby. Pytũmbýpe jaikovégui ha'ekuéra ñandejopy ha upéicha ko'ẽreíre tekotevẽme ñandejuvy. Tovéna umi moñainguéra ka'irãime ñamondopa. Jahechápa noguenohẽimo umi ñande virueta, pokarẽ ha tova'atãme ha'ekuéra ko ombyatypa, ñandekuéra katu tasẽme pehẽnguemíre ñañonupã. Hetaite mba'e vaíma ojapo ág̃a ñarymba ñande tavami jaikoha jepe oikokuévo omongy'apa. Ã mba'éko naiporãi anivéma ndaja'apa, pevarãko che ko'ápe añandúvante ipaha. Péicha ahai kóa ko ñe'ẽpoty ahechágui va'ekue umi tapicha mba'éichapa ojoasapa ha upéi hesarái pe iñe'ẽme'ẽgui. Ha upévare che ha'émiva ndajepoimo'ãiha política ryepýpe, aikuaa ha amba'apóramo jepe pe política rekópe tekombo'e rupive. Ha ko'ág̃a che pepirũ ñepyrũkuri karai David Galeano, upéi che renói ha che Equidagua, ahecha ko'ã tapicha hekopotĩva, mokõi tapicha, Seba Villarejo ha Patricia dos Santos omyakã Patria Querida ha ha'ekuéra oguapyse pe apykatyvõime ha anichéne japyta amóntema che kambápe. Ajépa, pévare ajerovia ha upévare ha'ékuri ikatuha avei che ajepeko chupekuéra. Ha he'i haguéicha che angirũ León Ramona, oréngo roroju roikuave'ẽvo, oréngo roju romombe'úvo pe ore rembiapomi ñane retã tuichakue javeve. Che aime San Pedro de Pamandyju departamento-pe, Jataity del Norte. Ha upe guive ag̃uahẽmimíma umi tenda oĩva pe jere rehe ambue distrito. Ha opavavénteko he'i chéve iporãiterei tekotevẽma ñamoambue ko ñeisãmbyhy. Ha pevarã jaiporavo va'erã tapicha hekopotĩva. Ha péva rojuhu karai Seba ha kuñakarai Patricia Dos Santos rehe, ha upévagui roime ko'ápe ijykerekuéra ha peẽ peiméva ko'ápe oiméne katuetei peikuaaségui chupekuéra. Heta oĩ oréve ikatúva ndaorekuaái ha katu ko'ág̃a jajokuaáma ha ñaiméma jajokupytývo ha ñañopytyvõvo. Péva amog̃uahẽmíta ko karai Seba Villarejo-pe kóva ko che arandukami ikatu hag̃uáicha omoñe'ẽmi. Avei Patricia-pe ikatu hag̃uáicha.